Tun laitakin ah kon gen zauh ning in ka man nading ah i gamah Zomi tawh kisai Zomi veve kitotna tampi om hi. A pua pan tampa kei ni. Thautawi gamgiak haksa mahmah hih zo lo ih teh paupih kei ni maw? I it i ngaihte thu ngetsak ni. A cian Kawlte pau le ngaihsutna hoih, lampi hoih, advice hoih, suggestion hoih i neih leh i sanggamte pia khiankhian ni. Internet ah mihai kuaman sem nawn kei ni. Midangte na sep nop leh ei tawh kisai kei. Ei Brisbane Zomite a kithutuakte, a pangkhawm theite, vaihawmkhawm theite, na lianpi a bawlkhawm theite in hih gitlohna lakah tuak kik kei un. Hihte, hih kitottotnate i Topan zong deih lo, i pu i pan zong deih lo. A sia pen zong bang ci, i pu le pa in ah lusum zong bing tawng a zom ci. Gal kido hun lai in ah luang ngawng kitan liang uh ahih manin a mipa uh a sanggampa uh a va lak takteh a lu om lo. A vui ding takteh a lu dingin ah um koi ahi ve. Tua pen paunak in ah thucin in ah na nei in ah lusum zong bing tawng a kizom buang hi. Hih thusiate leptuah ding haksa vet lo hi a cihna uh ahi ve. Hih lungtang pua in maw, lemtuah siam i kisak a, leptuah siamna kammalte nei i kisak a, confidence a kip khat i neih leh bel leptuah sawm ni. Kei leltak thu hong mang kenteh i cih leh khawl ni. A kitawng mei a kuang pen huih tawh i mut leh kuang semsem e maw? Tui tawh i buak leh mit e. Mei pen huih tawh i mut leh kuang semsem e. Internet i cih pen huih hi. Huih tawh na mut leh kuang semsem ding maw? Kitotna. Tui tawh, itna dam tui tawh buak mit ni. I omna tek pan a kuamah i mawhsak nading om kei. Amau munah om leng ei sangin amau tu dinmun tak hileh dik zaw lai kha inteh. Amau munah a om hileng ei khawng na sia zaw mai thei maw? Mi vua khawng, mi man khawng, mi thongkhum khawng, gamlak khawng a talkaih khawng inah i siat zawk mel kithei kei. Tua ahih maninah lusum zong bing a zom i pu i pate kampau man kikin i om omna munah Pasian in koihna phawkin tawngte lakah kuamah pau loin ei hih theihna inah sat mit zo kenteh i cih leh zong dai-in thu ngetsak zaw ni. Tua teng a tominah ka gen nop bulpi pen hi.